Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Sir, je tini Kisti Tripura ni je mokol hamya ba nung sak baithang phai nai phika, bo mo hai nukha bini condition rok? Cherai ni condition belai no critical, ang bagwi phat phat khorok bai administration rok bai kok ma saka, chini orni SDMO bai kok saka, aboni pore wngkha district hospital bai kok saka, borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khna teisa phainai borok oro. Khna phai borok district hospital o talangwi screening khainai. Screening khaiman pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Nini sa nukhung ni borok rok khe bahai khe rok chalai tongo? Nukhung ni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijeni rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng joto no saimano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Hwnkhe borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tipra haste ni lukurok no tamo message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo. Actually, Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha. Hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Hwnkhe awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khaina wngthung, je joto ni oro no card thongthung, joto no free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung. Kaisa swngmung, tini nwng kha kaham bai khaiwi Kisti Tripura ni nok nukhung o phaima hai khaiwi chini kha gwnang maya gwnang lukurok bo tongo, borok no nwng tamo sana muchung sir? Lukurok no sana muchungo je nini nok gana o bo om hai jodi patient tong hwnkhe norok government wngkha hospital rogo talang di, talangwi je om hai issues tongmani oborok no sawi share khaiwi jate borok proper treatment, dakti treatment manang thung, om hai Kisti ni hai jate ekdom critical condition o ta phaithung, jeta early jephuru chengsadro aphuru rogo no jate treatment wngwi kaham kwrwngna bagwi chini o public rok borok jate omtwi hai steps na thung. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.